यार ये ना भैया चलिए तू चलिए ओ दादा अरे मम्मी ने कोना चलिए ये ना बाहर इ भिडियो न नायदि जत जान नुखाना अंखा महाराष्ट्र छत्रपति तमाजी नगर दिहिन ताहिन orni oborok sani basam takuni chuk tongo ar koroi mohe kotoi aro okora tongo kai mas kaisa ba kaini khose sakang bini okora bata rugi ongoi doctor kai salamaya thui peikha mas kaini ni yagulo hingke tabok mukhai bahajala kotoi boma bofano iphone bifong hingke boha saka baba ang tabula iphone ro maya nok pura nog ni halsal bo kisa naidi ulo ang nayo no iphone di roi manno salaika hingkai bofa angkha truck chalok japong truck driver hingke oro kaisa sini kokbai ke hino terang pong hini samano sini kokbai ba goreng bo hino oro bokrogo ekdom kaliti basagoi thain tengka ano tini iphone ro nangnai iphone ro yakai angin bakalai thinai oro pare 3 ghonta ro kok salaika pongbok hingke bofa bahajala no chapramoi thangmani bahajalo kalaikha bohabo kalaikha o gorengo hingke boma ani chala bai basache kalai thika ang toi kono lab kori hini bombo bakalai thika ek logyo masaktam nokhungchen borok pura ses eke bahajala okara to sakang no mas kaisa kaini saka no thui peijak ek loge tabuk ses naidi boba haike kalai thangka hingke iphone borong no basukjar kamai khai basukjara lab khai borong no basukjara ham iphone obo kaisa ang sina mujugo do sini tripura rajyo bo sini tripura jogrok iphone ni bai cover rok nai tongo nijini sakno phalai ba nijini sakno bedogoi o iphone dogor mogor phalnai dukan malik rok bai thangoi thuioi manjakjale viral ongna tongo hingke iphone bai sukjar kamai khai borong no bai sukjar ham o iphone obo kaisa sina muchung manise iphone ni bagoi bisi cover tanglai di ani hisab hingke iphone no ba iphone company rok iphone no bondo khaike se jasinai onek iphone ni bai borok thuioi thangoi tongo khotioi tongo derakai tongo mansaron bai tongo obo hai tongo iphone ni bagoi hingke iphone no bondo khaike se jakam hingke kokha asuno hambai chini tipra sarok iphone ni bai no cover tanglai sidi naidi obo boba haike nokhungchen borok pura ses 5-10 minute ni bisio thui peikha hingke iphone ni bagoi cover tanglai di iphone ni bagoi nijini sakno tabedok di borok rikan ba risum ba tani bai rikan chum nijini sakno rokha nijini mansaron bai se rikano risumo nijini sakno mansaron kori takhai di iphone bai cover tang di hambai esun।